Hello everyone, welcome to Abhit Shiksha. Ami English grammar next lecture to loi ahisu aru aji mi ki porim synonyms aru ketuman antonyms. Synonyms mane ki janane? Synonyms mane hol similar meanings, right? And antonyms mane hol opposite meanings. So apuni yat eta word dekha paise abet aru sarita options di ase. So apnalok structure to enikwa hobo jete exam questions ahibo, pattern to enikwa hobo. So abet di ase aru sarita options di ase. তাৰে ভিতৰত অপশনস কেটা ভিতৰত আপোনালোকৰ অপোজিট ওয়াৰ্ডসও থাকিব পাৰে, সিমিলাৰ মিনিং সিমিলাৰ ওয়াৰ্ডসও থাকিব পাৰে বা যিকোনো ৰেন্ডম ওয়াৰ্ডও থাকিব পাৰে, ৰাইট? আৰু আমি আউট অফ দি ফোৰ অপশনস দ্য ক্লোজেষ্ট মিনিং যোনটো ওয়াৰ্ডে এই ওয়াৰ্ডটোৰ ক্লোজেষ্ট মিনিং ক্যাৰি কৰে সেই ওয়াৰ্ডটো আমি উলিয়াব লাগিব। সো ইয়াত এবেটৰ এগেইনষ্টত চাৰিটা অপশনস দিয়া আছে। কি কি আছে? এগ্ৰাভেট, ইনক্ৰিজ, এনহান্স আৰু ডিক্ৰিজ। তাৰ পিছত এই এগ্ৰিভেট ওয়ার্ডটো ইনক্রিজ আৰু এনহান্স এই তিনিটাৰে মিনিং হৈ গল ইন্টেন্সিফাই। ইন্টেন্সিফাই মানে বঢ়াই দিয়া বা ইনক্রিজ, বঢ়াই দিয়া। কমি আছিলে বঢ়াই দিছো এতিয়া। সো এগ্ৰিভেট, ইনক্রিজ, এনহান্স মানে হল ইন্টেন্সিফাই, ইনক্রিজ কৰা, এনহান্স, এগ্ৰিভেট এই তিনিটাৰে মিনিং সেম হয়, ইনক্রিজ। আৰু ডিক্রিজ মানেটো আমি জানোৱে এবেটৰ মিনিংটো হল ডিক্রিজ বা আৰু এটা সিনোনিম হৈ যাব মিটিগেট। এবেট, মিটিগেট, ডিক্রিজ এই তিনিটাৰ মিনিং হৈ গল সেম, দ্যাট মিন্স কমাই দিয়া। আৰু এগ্ৰিভেট, ইনক্রিজ, এনহান্স, ইন্টেন্সিফাই এই চাৰিটাৰ মিনিং হৈ গল বঢ়াই দিয়া। আৰু এবেট আৰু মিটিগেট এন্ড ডিক্রিজ মানে হল কমাই দিয়া, ঠিক আছে? So correct option to ki hobo? Decrease hobo, synonym, right? And then we have absolve. Options dia ase accuse, blame, pardon and then angry. Etia blame, angry, accuse ei tinitar meaning olop same laga nai ne? Accuse aru blame mane karobak blame kora hoy ne? Accuse aru blame mane same hoy, khong, angry same hoy meaning to। So thaki gol ki পাৰ্ডন নহয় জানো? কেতিয়াবা আপোনালোকে এনেকেও চাব পাৰে যে চাৰিটা অপশনস দিয়া আছে, এই যদি মিনিংটো নাজানেও দেন এই তিনিটা ওয়াৰ্ডছৰ মিনিং কেটা সেম হয়, থাকি গল এইটো। সো এইটোৱে সাগে আনসাৰ হ'ব, তেনেকৈ আমি চাব পাৰো। সো একিউজ, ব্লেম, এংগ্ৰি এই তিনিটাৰে মিনিং সেম হৈ গল, থাকি গল কি পাৰ্ডন। পাৰ্ডন মানে হল ফৰগিভ, ফৰগিভ। এবজলভ মানে হল ফৰগিভ, pardon মানে হল forgive. He was absolved of all his crimes in the court. He কিছুমান ক্রাইমস কৰিছিলে, ভুল কৰিছিলে, বাট কোৰ্টৰ ডিসিশনৰ মতে তাক পাৰ্ডন কৰি দিয়া হৈছে, তাক ৰিলিজ কৰি দিয়া হৈছে, he was freed. So আমি ক'ব পাৰো he was absolved of all his crimes in the court. Absolve, forgive, pardon meaning এটা সেমে হয়। accuse আৰু blame meaning সেম হয় and angry মানে তো খঙে হৈ গল, আৰু কাৰোবাৰ ওপৰত খং উঠি থাকিলে আমি জানো ইজিলি ফৰগিভ কৰিম নকৰো। সো কারেক্ট আনসার তো কি হ'ব? absolve or কি হৈ গল pardon, ঠিক আছে? synonym. next deficient, আমি deficient word to শুনিছো, vitamin C, vitamin deficiency, vitamin C, vitamin D deficiency হয় নে? word to আমি শুনা পাও। so ইয়াতে চাৰিটা অপশনস দিয়া আছে destitute, abound, prosperous and then flourish. abound, prosperous, flourish এই তিনিটাৰ মিনিং হৈ গল সেম, মানে হৈ গল rise, rise। আগতে অৱস্থা বেয়া আছিল, এতিয়া লৰাজনৰ অৱস্থা ভাল, that means তাৰ prosperity হৈছে, he is prosperous. This family is the most prosperous family in the village. That means গাঁওখনৰ বাকি কে সব ফ্যামিলিজৰ ভিতৰত এই ফ্যামিলিটো অলপ বেছি prosperous হয়, ধনী হয়, right? So abound মানেও হৈ গল abundant। এই তিনিটা ওয়াৰ্ডৰ মিনিং আমি abundant বুলিও ক'ব পাৰো, আৰু এটা সিনোনিম হৈ গল হয়নে? abundant বা plentiful ক'ব পাৰো, মানে আছে বহুতখিনি আছে। সো আমি prosperous, abound, flourish, rise, abundant, plentiful এইকেইটা আমি synonyms বুলি ক'ব পাৰো। that means গোটেইকেইটাৰ মিনিং সেম হয়, that means যথেষ্টখিনি আছে বা বহুত বেছি আছে, right? abound, prosperous, flourish, rise, abundant, plentiful মানে বহুতখিনি আছে, গোটেইকেইটাৰ মিনিং সেম হৈ গল। সো থাকি গল কি destitute। destitute মানে হল poor, মানে দুখীয়া, দুখীয়া poor বা আমি pauper বুলি ক'ব পাৰো, pauper বুলিও ক'ব পাৰো। destitute, poor, then
কপাৰ এইগিটা মিনিংস হৈ গল সেম আৰু ডেফিচিয়েন্সি ভিটামিন ডেফিচিয়েন্সি বুলি ক'লে আমি কি কম মানে ভিটামিনৰ অভাৱ আছে আমাৰ শৰীৰত ৰাইট আৱাৰ বডি লেক্স ইন ভিটামিন লেক কৰিছে কমি আছে সেই কাৰণে এতিয়া ডেষ্টিটিউট যদি দুখিয়া হয় আৰু ডেফিচিয়েন্সি মানে কম হয় তেতিয়া হলে ডাইৰেক্ট মিনিংটো আমি ডেষ্টিটিউটে দিব পাৰো সিনোনিম বা সিমিলাৰ মিনিং হয় নে বাকি গিটাটো হৈ গল বহুত বেছি আৰু ডেষ্টিটিউট মানে হৈ গল কম নাই দুখিয়া সো ডেফিচিয়েন্সি আৰু ডেষ্টিটিউট সিমিলাৰ মিনিং হয় ইয়াত then we have establish ইয়াতো আছে ডেফিচিয়েন্ট ওয়ার্ডটো ফ্লৰিশো আছে ডিগ্ৰেডো আছে ডাউনফলও আছে সো ডাউনফলৰ মিনিং আমি জানো ডিগ্ৰেডৰ মিনিংও হৈ গল বেয়া হৈ যোৱা কিবা বস্তু বেয়া হৈ গৈছে বা ফল হৈছে ডাউনফল হৈছে ডিগ্ৰেড আৰু ডাউনফলৰ মিনিংটো সেমে হয় ডেফিচিয়েন্টৰ মিনিংও আমি গম পালো অলপ আগতে কমি থাকা হয়নে সো এস্টাবলিশৰ সিমিলাৰ মিনিংটো কি হ'ব flourish plentiful abundant abound এবোৰ সব সিমিলাৰ মিনিং নহয় জানো এস্টাবলিশ বা সেট আপ কিবা এটা বস্তু start করা বা set up establish flourish এই গুটে গিটাৰ মিনিং সেম হৈ গল সো আমি ডাইৰেক্ট ইয়া অপশন বি টু কারেক্ট বুলি দি দিব পাৰো আনসার বুলি দিব পাৰো ৰাইট আপোনালোকে নোট কৰি লব পাৰে বা স্ক্ৰিনশ্বট লৈ লব পাৰে it will be helpful for you next child so ইয়াতে আমি দেখা পাইছো scold praise adore and encourage এই তিনিটা মিনিং সেম হয় praise encourage adore হয় নে সেম praise encourage adore encourage and praise এগিটা সবৰ মিনিং সেম হয় স্কুল মানে কি হয় গালি পাৰা হয় নে গালি পাৰা হয় child মানেও হৈ গল গালি পাৰা স্কুল আৰু child আমি ক্ৰিটিসাইজ বুলিও ক'ব পাৰো কাৰোবাক ক্ৰিটিসাইজ কৰা হয় নে কাৰোবাক স্কুল কৰা কাৰোবাক warn কৰা কাৰোবাক এডমনিশ কৰা এই গুটে গিটাৰ মিনিং সেম হৈ গল স্কুল চাইল্ড ক্ৰিটিসাইজ warn এডমনিশ মানে কি হল সেমে হল হয়নে কাৰোবাক আমি বেয়াকে কৈছো গালি দিছো ওয়ার্নিং দিছো অকন খঙত কৈছো অকন ৰুডলি কৈছো কিন্তু কাৰোবাক আমি অডৰ কৰিছো কাৰোবাক আমি প্ৰেজ কৰিছো কাৰোবাক আমি এনকাৰেজ কৰিছো তেতিয়া জানো আমি ৰুডলি কম গালি পাৰি কম জানো বেয়াকে কম জানো নহয় সো synonym to কি হয় যাব child or scold okay scold so ইয়াতে আকৌ admonish word টো পালো মই ইয়াত লিখি দিছিলো admonish মানে হল criticize কৰা কাৰোবাক warn কৰা কাৰোবাক scold কৰা কাৰোবাক chide কৰা rudely কোৱা কিবা এটা কথা so praise to নহব হ'ব জানো approve নহব applaud নহব applaud মানে কাৰোবাক encourage কৰা হাত চাপৰেদি আমি encourage কৰিছো বা এনি আমি encourage কৰিছো support কৰিছো that's called applaud reprove মানে হৈ গল chide বা scold বা warn so egita meaning hoy gol same so admonishor similar meaning to ki hobo reproof okay synonym to hobo reproof baki praise applaud approve egita hoy jabo antonym that means opposite tar pisot ahile adhere ইয়াত দিয়া আছে comply reject disobey refuse so reject refuse আৰু disobey এগিটা মিনিংস সেম হয় হয়নে আমাক কিবাটা কৈছে বাট আমি মানি লোৱা নাই ডিসিশনটো মানি লোৱা নাই that means আমি রিজেক্ট কৰিছো ডিসিশনটো আমি ডিসিশনটো রিফিউজ কৰিছো আমি ডিসিশনটো disobey কৰিছো রাইট comply মানে হল agree to follow to agree আৰু follow adhere meaning to same হয় এক দুইটা words meaning same হয় I promise to adhere to all the rules of the place right adhere মই promise কৰিছো যে মই গুটেখিনি rules follow কৰিম ঠিক আছে I will comply মই follow কৰিম comply আৰু adhere meaning same হৈ গল that means to follow or to agree so adhere synonym to কি হ'ব comply হ'ব হয়নে ইয়াতে এটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট এণ্ড এক্সাইটিং এনাউন্সমেন্ট আছে সিন্স আপোনালোকৰ ADRE এক্সামছ আহি আছে সো আমি আভিত শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা এটা এক্সটেন্সিভ কোৰ্স লৈ আহিছো দ্যাট মিন্স ম্যাথছ
GS and English গোটেই কেইটা ইম্পৰ্টেণ্ট সাবজেক্টস আমি কভাৰ আপ কৰিম আপোনালোকৰ লাইভ অনলাইন সেশনস হ'ব 1-to-1 ইন্টাৰেকশন হ'ব আৰু আপোনালোকে প্ৰতিটো ক্লাছৰে ৰেকৰ্ডেড ভিডিওস পাই যাব PDFs পাব মক টেষ্ট হ'ব আপোনালোকৰ and then question papers পাব ইম্পৰ্টেণ্ট নোটস সকলোবোৰ পাই যাব and আপোনালোকৰ যিকোনো ডাউটস হলে আপোনালোকে আমাক কন্টাক্ট কৰিলে হল আমি अवेलेबल আছো ইয়াত নম্বৰটো দিয়া আছে আৰু আপোনালোকে যদি এই কোডটো ইউজ কৰে which is AK100 এটা ডিসকাউন্ট পাব আমাৰ অলৰেডি কোৰ্সটো বহুত এটা এফৰ্ডেবল প্ৰাইসত আনিছো আমি which is 1999 excluding GST আৰু AK100 এই কোডটো ইউজ কৰিলে আপোনালোকে এটা ডিসকাউন্টটো পাব আৰু আপোনালোকে যদি only ইংলিশৰ বাবে লব বিচাৰে then obviously পাৰিব আপোনালোকে materials পাই যাব recorded videos পাই যাব যিকোনো ডাউটস হলে আপোনালোক ক্লিয়াৰ হ'ব আৰু আমি কোৰ্স আমি এই সাবজেক্টৰ কাৰণে আনিছো only 1000 rupees excluding GST আৰু আপোনালোকে AK100 এই কোডটো ইউজ কৰিলে এটা ডিসকাউন্ট পাব Thank you. Now we also have a few antonyms. Adversity. Adversity মানে হৈ গল bad times. সকলোৰে বেয়া টাইমস আহে সেই টাইমটোকে আমি adversity বুলি কওঁ bad times. এতিয়া adversity যদি bad times হ'ব calamity মানে হৈ গল bad times. Calamity হৈ গল bad times by adversity. Downfall হৈ গল bad times. Degrade হৈ গল bad timing হয়নে bad times fall এইখিনি আমি এই গিটা ওয়ার্ডৰ মিনিং আমি অলপ আগত সিনোনিমছত পঢ়ি আহিছিলো সো calamity adversity degrade downfall এই গিটাৰ মিনিং অলমোস্ট সেমে হয় they share almost similar meanings so থাকি গল fortune মানে হৈ গল rise prosperity abundant plentiful হয়নে so opposite by antonym to কি হ'ব fortune so option A will be the correct one all right এতিয়া আমি নেক্সট কোৱেশ্চনটো চাম adamant চাৰিটা অপশনস দিয়া আছে resolute flexible adhere and obey okay ইয়াত মই stern দি দিছো অপশনস কিটা অকনমান খেলিমেলি হৈ আছে ইয়াত মই stern দি দিছো আৰু ইয়াত মই rigid দি দিছো ঠিক আছে rigid দি দিছো এতিয়া ঠিক আছে so adamant মানে কি হয় when a person is determined in doing something and he or she does not listen to anyone else মই ভাবি লৈছো কি মই স্টেপটো লমে মই কামটো কৰিমে বেলেগে জিয়ে নকক কিয় মই নখুনো এটো মোৰ ডিসিশন I am determined in doing so that means I am adamant মই rigid হয় মই যদি flexible হোৱা হয় বেলেগে মোক জি কয় মই শুনিলো হয় হয়নে মই ৰেসপন্ড কৰিলো হয় মই ফলো কৰিলো হয় মই adhere কৰিলো হয় মই obey কৰিলো হয় কিন্তু এতিয়া since মই adamant হয় মই rigid হয় মই flexible নহয় right মই rigid হয় so resolute adamant stern egita meaning same হৈ যায় when you are determined in doing so but you don't listen and also you don't listen to anyone else so adamant resolute rigid stern egita meaning same হৈ যায় synonyms হয় so opposite to কি হ'ব by antonym to flexible নহব জানো flexible হ'ব when you are flexible you can other people can easily influence you but when you are determined when you are adamant when you are rigid and stern বেলেগে তোমাক সহজতে ইনফ্লুয়েন্স কৰিব নোৱাৰে right that means opposite to হৈ যাব flexible all right let's go to the next question amplify now ইয়াত দিয়া আছে increase augmentation multiplication আৰু abateৰ মিনিংটো আমি অলপ আগত পঢ়ি আহিছিল abate মানে decrease কৰা বা mitigate কৰা বা কমাই দিয়া হয়নে বাট সিম্পল হয় গিটা আমি পঢ়ি আহিছিল সো এতিয়া increase মানে আমি সকলোৱে জানো multiplication মানেও যেতিয়া আমি কিবা এটা বস্তু মাল্টিপ্লাই কৰো দেন সেই বস্তুটোৰ পৰিমাণ বাঢ়ি গৈ থাকে ৰাইট বাঢ়ি গৈ থাকে সো মাল্টিপ্লিকেশনও মানে increase কব পাৰো augmentation মানেও হৈ গল increase augmentation মানেও হৈ গল increase so increase augmentation multiplication amplify এই গুটেই কেটা words synonyms হয় opposite to কি হৈ যাব abate which means to decrease or to mitigate now we have ascend দুটা word আছে ascent and descend ascent means climb descend means তললৈ নামি আহা এগিটা পুৰা exact opposite words হয় so ascend means ওপৰলৈ যোৱা আৰু descend means ওপৰৰ পৰা তললৈ নামি আহা so ascender similar meaning climb হৈ যাব হয়নে similar meaning climb হৈ যাব peak কো similar meaning হৈ যাব peak মানে এটো এটা পাহাৰ
এই একদম উপৰ পাৰ্টটো টপ মোষ্ট পাৰ্টটো দ্যাটছ কল্ড পিক সো এটোটো উপৰে হৈ গল হয়নে এটোটো তলৰ পোৰশনটো নহয় একদম উপৰ পোৰশনটো হয় আৰু এখিনিত পাবলৈ we have to climb হয়নে we have to climb we have to ascend so ascend climb peak আৰু escalate এই গুটে কেটা মিনিং সেম হৈ গল escalate মিনিং আমি জানো escalator হয়নে আমি উপৰলৈ গৈ আছো escalate মানেও কিবা এটা বস্তু বঢ়াই দিয়া ওকে এফেক্ট বঢ়াই দিয়া ইনক্ৰিজ কৰি দিয়া so ascend climb peak escalate এই গুটে কেটা মিনিং সেম হৈ যায় সো অপোজিট কি হ'ব fall উপৰৰ পৰা আমি তললৈ পৰি আহিছো fall হ'ব হয়নে অপোজিটটো হৈছে fall or descent বুলিও ক'ব পাৰো ৰাইট now barricade মানে কি হয় ৰাস্তাত আমি গৈ আছো বাট দেন পুলিশ চেকিং হৈ আছে পুলিশে যে কিছুমান ইনস্ট্ৰুমেন্টস কিছুমান ইকুইপমেন্ট হৈ যে ৰাস্তাটো ব্লক কৰি থৈ দিয়ে হেতুক আমি কি বুলি কম barricade বুলি কওঁ হয়নে সো barrier burden আৰু obstacle এগিটা সিমিলার মিনিং হয় না যাব জানো barricade barrier burden obstacle এগিটা সিমিলার মিনিং হৈ যাব সো অপোজিট টু কি হ'ব free so option D will be the antonym of barricade that is free now we have barbaric so চাৰিটা options দিয়া আছে uncivilized primitive civilized and then animalistic so barbaric মানে হৈ গল uncivilized barbaric mane hoy gol uncivilized a person who does not follow the rules of the society nijor morjit thake ekdom jontor nisnake thake manuhor nisnake na thake he is not fit to be a part of the society adim manhu barbaric manhu sil that means they were not civilized adim manhok ami primitive manhu boli ko and they were not civilized so uncivilized primitive aru animalistic eigita hoy gol similar words barbaric or logot ekita hoy gol synonyms so opposite to ki hobo civilized hoyne civilized to hoy jabo opposite ba antonym then we have barren mane khali ba infertile barren mane hol khali ba infertile so we have a plot of land but this land is barren kya because the soil here is not fit for agriculture the land is also not fit for human settlement right edukhor mati ase yat agriculture koribo nware yat human settlement to possible nohoy that means the plot of land is barren khali hoy ase eku purpose nai ta eku kam nai ene khali hoy ase barren all right so etia barren or similar meanings ki hobo impoverished mane hoy gol poor thik ase poor so barren impoverished poor egita similar meanings hoy gol sterile aru important mane hol inability to produce children important and sterile means hoy gol inability to produce children so barren impoverished sterile important egitar meanings same hoy gol so ami synonyms boli kobo paru hoyne so antonym to ki hoibo fertile mane ki hoy ami hokole janu barren or antonym to hoy jabo fertile then we have benevolent generous kind philanthropic and then misanthropic benevolent mane hoy gol kind a person who is generous a person who is kind he is a benevolent person a person who thinks about the welfare of the society a person who contributes towards his society that person is called a benevolent person so generous kind ami gom palu philanthropic mane hoy gol ejon manhu jone society kotha bhalbe jone anor karone kaam kori bhal pai so egita hoy jabo synonyms hoyne and then we have misanthropic mane hoy gol a person who hates mankind ejon manhue এনেকুৱা এজন মানুহ জনে বেলেগ মানুহ ভাল না পায় সো অ্যান্টোনিম টু কি হৈ যাব মিsanthropic হৈ যাব হয়নে অ্যান্টোনিম টু হৈ যাব misanthropic so with this I wind up today's lecture ami hunkale next lecture to loi ahim I hope this lecture will be helpful for you tune in for the next lecture till then thank you